Nama saya Ocincin Netini Frederick, umur saya 17 tahun, dari wilayah 6, Gereja Pekan Tenggilan, Klub Sunrise Club. Sekarang di video adalah video untuk owner poultry. Tugasan dia ialah menghasilkan video. Jadi tajuk video ini ialah cara menternak ayam pedaging. Sebelum saya pergi ke cara menternak ayam pedaging, owner poultry ini dia belajar pasal poultry khusus untuk penternakan ayam pedaging. Apa itu poultry? Poultry itu sejenis kumpulan burung atau ayam untuk dimakan daripada daging atau dan juga telur dia. Contoh dia ayam dan itik. Ada yang kami belajar dari MJ Doni Marujil, ya, dari MG dulu, ialah cara yang pertama memilih baka ayam yang bermutu. Contoh-contoh ayam yang bermutu atau maksudnya yang biasa dijual kalau di Sabah lah, ialah Ross, Cobb, COBB ya, Cobb, dan Arbo Arquez ya, itu. Dan kalau kita mau menternak yang sedikit saja, kita beli saja di tabung. Tapi kalau kita mau yang secara komersial yang besar-besar itu, kita boleh beli dari syarikat integrator ya, syarikat integrator. Oke, macam mana ciri-ciri ayam yang bermutu? Yang pertama ialah berat sekurang-kurangnya 35 gram. Kedua ialah mata bulat dan bersinar. Yang seterusnya lagi kelihatan sihat dan cergas. Itu ayam dia cergas. Dan bulu badan dia kering dan dia kembang. Dan memang tidak cacat lah. Kalau ayam yang bermutu memang tidak cacat. Yang kedua ialah lokasi ladang. Kalau kita mau pelihara ayam, mesti dia punya kandang atau ladang ayam mesti jauh daripada kawasan rumah kita, dan mesti ada jalan perhubungan, maksudnya jalan untuk laluan pergi itu kandang lah. Dan juga mesti ada air, sebab sumber air amat penting untuk ini ladang ayam, terutama untuk dah minum dan untuk kita pasti bersih kandang dia. Dan yang seterusnya mesti jauh dari sumber air yang kita mau guna, air bersih maksudnya, sebab kalau kita kasih dekat dengan sumber air kita, nanti semua tuh yang tidak baik macam kotoran gitu dia pergi di air, jadi susah kita kan kalau tuh air dia kotor, tidak bagus. Dan ada sumber elektrik, sebab ini kandang ayam memerlukan sumber elektrik juga nih. Dan juga tapak kandang paksi kandang yang menghela ke arah timur dan barat supaya mengurangkan pancaran cahaya matahari. Oke, jadi macam mana sistem pemeliharaan dia? Sistem pemeliharaan dia satu kaki persegi bagi seekor ayam pedaging. Dan macam mana dia punya lantai dan dia punya itu tempat tinggal itu ayam. Dia punya lantai sarap dan lantai tinggi. Sistem lantai sarap nanti saya gambar di sini. Mesti lantai dia diperbuat daripada simen dan ditabur dengan ketaman kayu dan dicelami dan serang padi. Kalau lantai tinggi, lantai ini dia diperbuat daripada bambu, pipe PVC ataupun dawai keras. Yang seterusnya ialah jenis reban suhu. Ada dua, satu kandang terbuka, dua kandang tertutup. Kandang terbuka ialah dinding kandang diperbuat daripada dawai punai atau jaring, dan yang kedua ialah kandang ditutup keseluruhannya lah sepanjang masa tertutup. Reka bentuk bumbung berperanan. Ini maksud saya bumbung, memang bumbung manusia pun perlukan bumbung, jadi haiwan-haiwan pun perlukan bumbung. Bumbung ni dia berperanan penting dalam memastikan peredaran udara di dalam reban
atau persekitaran baik. Bumbung ni dia memang menggunakan zinc, tapi bumbung aluminium paling sesuai sebab daya pembalikan haba yang tinggi sesuai di tempat kita, di tempat orang Sabah. Next, peralatan makanan dan minuman ayam pedaging. Kalau secara komersial kita boleh guna secara automatik atau manual, boleh. Peralatan diperbuat daripada plastik dan logam kerana dia mudah dicuci dan tahan lama. Terus cara menternak ayam pedaging yang seterusnya lagi ialah makanan dan minuman. Sebab bukan sembarang kita mau kasih makan dan kasih minum ni ayam ternakan kita, sebab dalam pun ada masa dan ada jenis-jenis makanan. Yang pertama ialah makanan pemula atau starter. Ini untuk ayam pedaging yang umur dia 1 hingga 21 hari. Yang seterusnya, terus biar dia membesar dia makanan pembesar atau grower, yang start dari 22 hari sampai dia tuai. Dan bekalan air minum mesti sentiasa ada dan sentiasa bersih juga lah. Sebelum kita pergi yang seterusnya, umur ayam yang boleh dituai yang kami kena kasih tahu dulu, umur dia yang 36 hari sudah. 36 macam mana mau 6 hari baru boleh dituai. Selain itu, cara menternak ayam juga dorang ni ayam pedaging juga dorang pun kena vaksin, bukan kita saja. Vaksin ni untuk imunisasi terhadap penyakit. Macam kalau umur dorang 1 hari ni ayam pedaging, dorang ditipis mata atau hidung, ini satu ubat iaitu Volvac IBD MLV. Ini untuk infectious bursal disease. Yang seterusnya yang pas dah umur 8 hari sudah, ini nama dia punya ubat NDIBHB1. Ini untuk ini ditipis di mata atau hidung juga dan boleh diminum juga oleh tu ayam pedaging. Ini untuk infectious bronchitis. Dan umur dan 13 hari sudah, ini pula diminum. Nama vaksin dia IBD Bursa G603. Ini untuk infectious bursal disease. Kalau untuk perawatan penyakit, kalau ni ayam-ayam pedaging ni dah sakit, ayam-ayam itik-itik sakit, hanya ubat yang diluluskan oleh pihak berkuasa saja, dan penggunaan ubat untuk perawatan atau kawal penyakit pada tahap paling minimum disyorkan. Jadi maksud dia, jangan kita sembarang bagi ubat kepada ayam-ayam nanti kelas-kelas dorang tidak survive. Jadi kita perlu ikut juga apa yang sudah diluluskan oleh pihak berkuasa lah. Cadangan rawatan pula. Cadangan rawatan. Kalau untuk mencegah penyakit terjerit-berit, dan boleh kita bagi dia aprimicin, nama dia antibiotik aprimicin. Dan juga kalau mencegah penyakit pernafasan, merawat penyakit pernafasan, Consumex 75% ataupun Enrolvet. Ini dua. Kalau tekanan kepanasan, kita boleh bagi dalam vitamin Elite Plus. Dan ayam-ayam ni pun, ayam pedaging pun, dorang ni pandai stres. Macam kami punya MC Cap dulu, ni ayam pedaging macam ada guntur, atau guntur yang tanda itu, ayam pun dalam pandai terkejut dan stres dah mati. Jadi kita tidak mau itu, kita boleh bagi dia Vitalil Plus. Ini adalah nutritional supplement dalam supplement untuk anti stress. Jadi haiwan pun pandai stres, bukan manusia saja. Dan kita juga boleh bagi vitamin. Kita kan mau jaga ni, jaga anak-anak ayam atau memelihara ayam pedaging. Jadi kita punya pengurusan untuk penternakan ayam pedaging mesti diurus dengan sangat baik, terutamanya pada peringkat perindukan. Pada peringkat ini kita buat perindukan palsu untuk tempat anak ayam. Ini anak ayam, untuk di tempat anak ayam, di tempat dia mesti ditutup dan suhu dia juga terkawal. Oleh itu yang tadi kan cakap, ini tempat ini tempat ladang ayam atau kandang dorang ada bekalan elektrik, sebab di sini kita perlu pasang pemanas di dalam perindukan palsu. Sebab ni pemanas bikin ganti, macam kan kalau yang kita nampak yang kampung gitu, dorang ada mama untuk kasih panas ni anak-anak, tapi kalau di sini tiada. Jadi itulah kita perlu guna itu alat pemanas. Dan ini tempat anak ayam juga, alas lantai ini dia kita guna macam tadi saja, sekam kayu atau
ke taman sekam padi ataupun ke taman kayu. Dan sebelum itu semua kita perlu kasih sedia satu bekas pembasmi kuman atau sanitizer ya, untuk ini kandang, ini tempat supaya itu kuman-kuman dibasmi, dan selamat untuk ayam-ayam yang baru datang supaya dan tidak terlalu sakit gitu. Antara kelengkapan perindukan palsu ini alat macam tadi, alat pemanas seperti gas hover, atau lampu elektrik, dan juga yang memang penting tempat makan, bekas makanan dan bekas air untuk dalam makanan dan minum lah. Kita boleh gunakan dulang atau tray makanan anak ayam atau alat bekas makanan yang memang sesuai. Contohnya beginilah yang tempat makan ayam. Oke, sekarang kita pergi part ini memang masih cara anak ayam. Tadi ini kita pergi part persediaan menerima anak ayam. Kan kita sudah pergi beli, kita pergi ambil anak-anak ayam, terus datang sudah geng ayam, anak ayam datang sudah. Sebelum kita mau kasih ampai di dalam nih tempat tinggal darang begini yang cute, kita perlu nyalakan alat pemanas dulu, dan jangan lupa isi makanan darang dan isi minuman dalam perindukan palsu. Dan untuk makanan kita macam yang tadi saya cakap, yang untuk anak ayam yang umur hari pertama begitu, guna baca makanan starter yang pemula dulu. Oke, bila anak ayam sudah tiba, ketibaan anak ayam datang. Anak ayam kira-kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10 begitu. Mana tahu kita beli begini sekali yang datang sedikit saja ataupun terlebih, kalau terlebih itu rezeki. Tidak. Oke. Terus kita masukkan terus anak ayam dalam perindukan palsu sampai ada panas-panas lagi. Terus kan kita beri dalam air minum, baru kita kasih dalam makan. Sedang lapar dan haus, betul kan? Lepas sudah begitu, kita juga perlu memantau suhu perindukan. Suhu yang sesuai dapat dilihat daripada perangai dan taburan anak ayam dalam ruang perindukan. Kalau anak ayam ni bertompok, tandanya ni ayam dia kesejukan. Jadi yang first dan datang ini pemanas dipasang 24 jam pada minggu pertama, ikut suhu yang sesuai lah. Tapi kalau terlalu panas boleh kasih kurang atau ditutup. Mesti dalam pun perlu kita jaga suhu juga. Nanti silap-silap salah suhu, sayang orang meninggal nanti dalam kesian. Terus kalau yang minggu kedua sudah pemanas hanya dipasang pada waktu malam saja. Kalau ada anak ayam yang sudah mati atau lemah atau cacat, kita perlu singkirkan dalam sudah kesian, atau maksudnya asingkan, sebab kita tidak mau anak ayam yang lain pun terikut sakit begitu. Terus yang seterusnya, pastikan sekam padi atau ke taman kayu tidak berbau gas amonia. Bau gas amonia boleh berlaku apabila ini tai ayam terkena air gitu, terus keluar amonia, bau gas acid amonia nggak tuh ya, saya lupa sudah kimia gitu. Terus kita perlu selalu tukar atau kita perlu tukar sama lapis, tapi saya harus ditukar supaya itu dia punya ke taman kayu sekam padi masih baru, supaya tidak berlaku perkara yang tidak diingini macam saya sebut tadi. Dan lepas 16 hari kita boleh buang sudah tuh sekam atau ke taman kayu secara berpindah pelan-pelan, tapi kita boleh buang sudah lah. Untuk panduan suhu dalam perindukan, umur anak ayam pedaging yang 1 hingga 3 tahun, 3 hari, dan 32 hingga 35 Celsius, 4 hingga 6 hari 29 hingga 34 Celsius, 7 hingga 14 hari 27 hingga 31 Celsius, 15 hingga 21 hari 26 hingga 28 Celsius, 22 hingga 28 hari 25 dan 27 Celsius, 29 hingga 35 hari 23 hingga 25 Celsius, 36 hingga tuai, tapi ya 36 ya, 22 hingga 24 Celsius. Jadi maksudnya makin tua itu ayam, makin rendah tuh Celsius. Kasih info. Pemberian baja, ini kita lupa cakap tadi, tapi tiap sekali cakap. Pemberian baja umur dia 1 hingga 3 hari, kita kasih 8 hingga 10 kali sehari supaya darang sihat lengkap dan banyak makan. Umur 4 hingga 6 hari, 6 hingga 8 kali sehari saja, kita mau kurang-kurang saja. 7 hingga 10 hari, 5 hingga 7 kali saja sehari. 11 hingga 14 hari, 4 hingga 6 kali saja sehari. 15 hingga 20, 3 hingga 5 kali sehari. Terus 21 hingga tuai 3 ataupun 4 kali sehari saja. Jadi maksud dia makin dan semakin sedikit demi makanan. Tapi tidak memang begitu. Macam saya cakap tadi itu, untuk peringkat pembesaran dan silakan pada umur dorang yang
kan tadi saja ada baja starter, baja grower gitu. Tapi pada umur 21 hingga 23 hari kita boleh bagi baja campuran starter dan juga campuran grower. Dan pada umur dalam 24 hari hingga tua kita guna baja grower saja. Dan kita gunakan bekas makanan yang lebih besar supaya banyak kan maksudnya ya semua tu ayam pun boleh makan sama-sama saja, potluck. Dan bekas makanan perlu digantung. Ketinggian tempat makan diselaraskan mengikut pembesaran ayam. Ujung tempat makan sama dengan paras belakang ayam. Mutu dan simpanan makanan ayam pedaging. Kita perlu dapatkan makanan daripada pembekal makanan yang baik mutu ya. Kita makanan ayam pedaging pun bukan alang-alang, mesti dan pun yang top tier, maksudnya yang bagus punya, yang high class punya juga, supaya dia pun sihat, bertumbuh dengan sihat dan baik. Dan dibaca dalam makanan dalamnya kita mau store di dalam tempat yang bersih, jadi kita elakkan terjemur atau kena tempias hujan, tempias air begitu, supaya dia tidak basah dan supaya dia masih tahan bagus. Terusnya air minuman dia of course mesti bersih, dia bersih. Dan kalau masa musim panas kan, cuaca yang panas, ayam pun perlu air yang banyak air, jadi kita perlu bagi dia air yang mencukupi, terutamanya pada hari yang panas. Sebab kalau kadar kematian ni tinggi kalau kekurangan air, dan ayam mengandungi 70% air, jadi air sangat penting kepada mereka. Tempat minum dalam pun perlu cukup. Siapa tidak cukup macam satu atau dua je tempat minum air. Sekali ayam banyak, terus yang lain tidak dapat minum sebab dalam beberapa jadi tidak bagus. Mesti cukup tempat minum dalam. Kalau boleh gunakan automatic drink, maksud saya automatic drink. Boleh gunakan automatic drinker dan juga manual. Dan ketinggian automatic drinker ni mesti selaras dengan belakang ayam. Elakkan automatic drinker bocor atau melimpah untuk mengelakkan najis basah. Nah, macam tadi saya cakap juga, air tekanan dengan najis ni ayam akan menghasilkan gas amonia dan itu amat tidak bagus. Dan vitamin dan antibiotik dimasukkan dalam tangki ubatan untuk diminum oleh ayam menggunakan automatic drinker. Jadi kita boleh campur itu vitamin atau antibiotik di dalam tempat minum dah supaya terlarut, terus dan pun minum vitamin. Seterusnya, cara menjaga ayam, kita perlu pembersihan kandang dibuat selepas ayam sudah dituai. Kita cuci tu lantai sampai bersih, guna air pump. Kau tahu air pump tekanan tinggi yang macam yang di kereta tu, yang cuci kereta yang timpak yang sakit tu begitu, supaya senanglah mencuci. Dan selepas kering sudah di tempat ayam, kita sembur dengan pembasmi kuman, itu sanitizer, supaya tidak kuman yang tertinggal. Kita juga jangan lupa cuci tempat makan dan tempat minum dalam, dan sembur dengan pembasmi kuman juga, itu pun penting. Buat itu je ruangan store yang khas untuk ini ayam punya peralatan makan minum, peralatan dan benda lain, ini pun cuci, kasih bersih. Dan juga jangan lupa pembasmi kuman. Dan kosongkan kandang ayam selama 2 minggu, dan barulah boleh masukkan semua anak ayam. Maksudnya lepas satu tuai, kita sudah jagakan untuk berapa lama, terus kita sudah tuai, terus kita kasih bersih, kasih basmi kuman gitu, terus kita tinggal 2 minggu. Jadi dalam 2 minggu tu kita boleh rehat, boleh melancong kalau mau melancong, ataupun berehat daripada pekerjaan ini. Terus lepas itu baru kita boleh ulang balik dari mula. Info tambahan ialah elakkan pembaziran baja bagi mengoptimumkan keuntungan. Seterusnya, buat biosecurity di seluruh kawasan kandang untuk mengurangkan risiko kemasukan penyakit. Yang ketiga, pagar kawasan kandang. Seterusnya, letakkan pencuci hama di pintu masuk. Seterusnya lagi, hanya satu saja laluan ke kandang. Jadi satu jalan masuk, kalau keluar satu saja. Jangan pelihara haiwan lain di kawasan kandang. Kita jangan pelihara, nanti mana tahu ada penyakit daripada haiwan lain, terus dalam tekanan tu ayam pedaging kita, nah sayanglah di sana. Ataupun mana tahu itu haiwan-haiwan lain pergi kacau tu ayam pedaging dan pergi makan kanan pergi sejahat ada tidak. Yang seterusnya lagi, ayam yang mati kita perlu kubur atau bakar supaya dia tidak dimakan oleh binatang lain yang boleh menyebabkan penyakit contohnya haiwan macam anjing, kucing begitu, supaya tidak dimakan. Nanti dia pun sakit, nanti dia pun meninggal. Kesian, nanti baik yang meninggal, tidak bagus. Sekian dan terima kasih, itu saja sampai video. Harap ini jelas. Saya maaf sebab saya baik-baik tengok begitu sebab
sebab saya punya Naruto di bawah. Itu terima kasih untuk MG Doni atau Suldon sebab telah mengajar kami dalam Honda Poultry. So please kasih follow saya. Oke, terima kasih, itu saja, sekian dan terima kasih.